បាទសួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទនឹងធ្វើការបង្ហាញពីការរបៀបនៅក្នុងការបង្កើតនៅគណនី PayPal មួយបាទដែលអាចធ្វើការដកលុយបានតាមរយៈគណនីតែធ្វើការអាចដកលុយចាយបានស្រុកខ្មែរណាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងមានបងប្អូនមួយចំនួនដែលគាត់តែងតែធ្វើការខមមិននិងឆាតសួរខ្ញុំពីការរបៀបនៅក្នុងការបង្កើតផេផាលលក្ខណៈជាផសណល បាទអញ្ចឹងការបង្កើតលក្ខណៈជាផសណលគឺវាគឺគេលែងឲ្យបង្កើតហើយអញ្ចឹងយើងឥឡូវនេះគឺយើងអាចធ្វើការបង្កើតតាមរយៈគណនី PayPal ដែលមានលក្ខណៈជា Business វិញបាទបាទអញ្ចឹងបងប្អូនបើសិនជាបងប្អូនចង់ចេះនៅក្នុងការបង្កើតនៃកាបូបលុយ PayPal លក្ខណៈ Disney នេះបានរយភាគរយហើយត្រឹមត្រូវទៅតាមលក្ខខណ្ឌរបស់ PayPal ណាបងប្អូនអ្នកគ្នាទើបអាចដកលុយបានអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវតែតាមដានវីដេអូនេះឲ្យចប់ណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទបងប្អូនត្រូវតែតាមដានវីដេអូនេះឲ្យចប់មុននឹងកុំ skip បើសិនជាបងប្អូន skip បងប្អូននឹងបងប្អូននឹងមិនដឹងពីកន្លែងកន្លឹះនៅក្នុងការបំពេញទេបាទអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនចូលមកកាន់ប្រើស្រាវជ្រាវមកណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទបាទចូលមកជ្រាវបងប្អូន vp.paypal ណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទ vp.paypal.com អូខេអញ្ចឹងបងប្អូនចុចលើសញ្ញាព្រួញឬក៏ពាក្យថា enter ណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹងវីដេអូនេះគឺវាមានលក្ខណៈវែងរឿងយូរបន្តិចហើយបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទណាគឺបង្ហាញគឺវែងមែនតើនៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីបងប្អូនចូលមកកាន់ paypal.com ហើយវានឹងចេញជាទម្រង់បែបនេះណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបញ្ជាក់បងប្អូនមួយទៀតដែរបាទគឺការបង្កើតនៅកាបូបលុយ PayPal នេះ គឺយើងបង្កើតនៅកាបូបលុយ PayPal នៅប្រទេសកម្ពុជាគឺវាមិនអាចធ្វើការដកលុយបាននោះទេបាទគឺមិនអាចដកលុយពីកម្មវិធីហ្គេមកម្មវិធីអេបផ្សេងៗបាននោះទេបាទអញ្ចឹងបងប្អូន ពេលបងប្អូនស្ក្រូលមកខាងលើមកបន្តិចណាបាទបងប្អូននឹងឃើញរូបនៅសញ្ញាទង់ជាតិណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនឃើញនៅសញ្ញារូបទង់ជាតិអញ្ចឹងបងប្អូនចុចលើសញ្ញាទង់ជាតិរូប ប្រទេសកម្ពុជានឹងមកដើម្បីធ្វើការឆែងប្រទេសណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទដើម្បីឆែងប្រទេសដើម្បីទៅរកនៅប្រទេសបារាំងបាទហើយក្នុងការបង្កើត PayPal នេះបងប្អូនត្រូវតែមានអាខោនមួយណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទគឺត្រូវតែមាន Gmail មួយថ្មីតែបង្កើតថ្មីណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទមិនមែនជាគឺ Gmail ដែលមិនធ្លាប់ក្នុងការបង្កើតគណនី PayPal ពីមុនមកអូខេ ហើយលក្ខណៈបង្កើត Disney នេះគឺយើងអាចធ្វើការដកលុយបានអាចធ្វើការផ្ទេរលុយមកចាយនៅស្រុកខ្មែរយើងបានបាទអញ្ចឹងយើងមកដល់នេះកន្លែង Asia Pacific នេះមកបងប្អូននឹងឃើញពាក្យថា Barren ហើយបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចុច Select លើពាក្យថា Barren មករូបទង់ជាតិរបស់បារែនបាទអញ្ចឹងបងប្អូនសូមបងប្អូនធ្វើការ Scroll ឡើងលើបាទអញ្ចឹងបងប្អូននឹងឃើញហើយឃើញនៅក្នុងទម្រង់បែបនេះគឺវាឲ្យបងប្អូនជ្រើសរើសហើយបាទគឺលក្ខណៈជា Personal ឬក៏ជា Business បាទអញ្ចឹងបងប្អូនគឺយើងបង្កើតជាលក្ខណៈ Business ណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទយើងយកលក្ខណៈជា Business វិញបាទអញ្ចឹងយើងចុចលើពាក្យថា Learn More នឹងមកបាទត្រង់ចំណុចនេះណាបងប្អូនអ្នកគ្នាគឺចាំច្បាស់ណាបងប្អូនមើលត្រង់ពាក្យថា Business ហើយនឹងចុចលើពាក្យថា Learn More បាទអូខេ អូខេអញ្ចឹងវានឹងចេញនៅទម្រង់បែបនេះបងប្អូនធ្វើការ scroll ឡើងលើមកបន្តមកបងប្អូននឹងឃើញពាក្យថា get start អូខេអញ្ចឹងបងប្អូនចុចលើពាក្យថា get start អូខេអញ្ចឹងបងប្អូនធ្វើការរង់ចាំបាទបាទអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានប្រាប់ទៅដល់បងប្អូនអញ្ចឹងយើងត្រូវតែបង្កើតនៅ Gmail មួយដែលធ្វើការបង្កើតជាមួយទៅនឹងកាបូបលុយ PayPal ណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទបាទបើសិនជាបងប្អូនណាចង់បាននៅកាបូបលុយ PayPal នេះគឺខ្ញុំអាចឲ្យទៅដល់បងប្អូនបានបាទគឺបងប្អូនណាដែលគាត់បានខមមិននៅ comment នៅខាងតំបងគេរបស់នៅក្នុងឆានែល YouTube របស់ខ្ញុំបានបាទអរគុណអញ្ចឹងខ្ញុំសូមដាក់ Gmail សិនអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបានដាក់ Gmail រួចរាល់ហើយខ្ញុំចុចលើពាក្យថា continue អូខេអញ្ចឹងគឺការដាក់ password ណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវតែចាំណាខ្ញុំបានបញ្ជាក់ប្រាប់បងប្អូនជាច្រើនដងហើយពីការបង្កើតនៅ PayPal ការបង្កើត PayPal គឺយ៉ាងហោចណាស់គឺមានលេខចាប់ពី 8 ខ្ទង់ឡើងទៅបាទហើយលេខ 8 ខ្ទង់ហ្នឹងគឺយើងលាយឡំជាមួយទៅនឹងអក្សរធំនិមិត្តសញ្ញាផ្សេងៗដូចជាទ្រង់ជ្រូកឬក៏ផ្កាយណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនដាច់ខាតត្រូវតែដាក់នៅសញ្ញាទាំងនេះបាទបើមិនដូច្នេះបងប្អូនមិនដាក់នៅសញ្ញាទាំងនេះទេ គឺវាមិនអោយបងប្អូនទៅបន្តទៅខាងមុខទៀតទេបាទអញ្ចឹងបងប្អូនសូមធ្វើការដាក់ទៅបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការបំពេញនៅលេខកូដលេខ password សិនបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទ password រួចរាល់ហើយបាទអញ្ចឹងខ្ញុំចុចលើពាក្យថា continue ណាបងប្អូនអ្នកគ្នាបាទ
Okay, chẳng đặt đòn ok ở dưới đặt này mua bà mua business bây giờ mua dưới cái nào bóng phổ được nét bà chẳng thật ní cứ bóng phổ ai thư ca đặt mua phật bật cót rưu có ai đặt mua cót rưu có ai đặt mua client client các bạn này bà trai tự lực bóng phổ đặt tế bà chẳng nhầm xong đặt mua ở tập bản tất bà còn nhầm xong thư ca đặt mua ở tập bản tất bà ok chẳng đặt bị thật số đá bà ném bà trong cái này trong cái này bà đại chú mua ấy mua tới đại chú mua soda từ đài bác bà ok chắc mà đo trong này bà cái line lấy từ sạp nè bông pol được nhé bà chắc bông pol trở tay từ giờ lấy từ sạp nơi browser một tiền chắc bông pol cho được can bằng thẻ một tiền máu bông pol được nhé bà bông pol cho được bằng thẻ một tiền máu bông pol giờ biết tha nè cái line ai line barren fake ណា បងប្អូន នេះ បាទ បង បងប្អូន វាយ ពាក្យ ថា address barren fake in barren ណា បាទ អញ្ចឹង បងប្អូន ចុច លុប trimmer បាទ sorry okay អញ្ចឹង បងប្អូន នឹង ឃើញ បងប្អូន នឹង ឃើញ ហើយ បាទ ត្រង់ នេះ okay អញ្ចឹង នៅ ពេល ដែល បងប្អូន វាយ ពាក្យ ថា barren fake ណា បាទ បាទ sorry បើ បងប្អូន វាយ ពាក្យ ថា search ថា នៅ Google ណា វាយ ពាក្យ ថា barren address bà bông bông này hay bà bông bông này bà chắc bông bông ai chơi rồi bán dựng mùi nha các bạn đây bông bông này bà chắc nhâm xôm mà chơi rồi ok bà cứ lấy bánh bà chắc lấy từ sắp cứ bông bông ai thử ca phạt đồ bàn nát bông bông này bà bông bông ai thử ca phạt đồ bàn cứ bông bông mình chăm bạch thử ca ở giờ ở đôi kia tình năng ở đang đặt năng năng nè bông bông này bà chắc nhâm xôm thử ca cục phí bà bây giờ mấy châu không thẹp mùi tiết thẹp đặt trên bàn bằng cát ok chẳng tầng này cứ bia miền lấy từ sao hỏi sao vậy chẳng dương chơi lực bị thập phá bà chẳng nhâm xôm thưa ca cài prai bản tịnh nát bông bồ nọc nếp bà dương phá hỏi dương xôm cài prai tầng này bà nhâm xôm đặt tới chia cài cài prai tầng này bà nhâm xôm đặt tới chia cài pram vinh nát rư có học bì nít nhâm xôm cài prai tầng đặt ở mập hình mùi vậy thế nát bông bồ nọc nếp bà ok bà chẳng bà đo chẳng nói chụp bì cái này business ở cái business ở trẻ bà chẳng dương cho được lãnh ra sơ dương cho được thẹp mùi thịt đấy bà bông ổn cho được thẹp mùi thịt mắt ok chẳng dương cho mà thẹp thì mới dương copy thì mà bà step lại đi nó bà dương cho copy thì nó mắt bà dương cho chừng ló bà tỏ mắt dương cho một căn ở đi dương với mắt bà xanh chứ bông ổn cứ viên mình tràn được nhóm để bà sao thì nhóm bạc thẹp tràn tới bà vì mình bằng dạ sorry rồi nhập viên bạc thẹp tới vì mình tràn nhóm ok chẳng bông bông thư ca tam tan ở chọc nát bông bông được nét bà chẳng nhâm xôm thư ca bông bình ở sân tất bà gặp mọi bông bông ở khá bình lý dũ ok chẳng nhâm ban bông bình rủi rõ lấy bông bông được nét bà chẳng bông bông hay dự dụ lấy nhâm ban bông bình bình đắng bà tình mối cư ạ trẻ lành vọng bà chẳng bông bông thư ca cục bì lại ạ trẻ nâng mạng ạ trẻ nâng máu tí phí cư ạ trẻ lành thủ chẳng bông bông cho được cục bì mà chẳng cục bì tế cho phát tạ đại lực nếu bông bông được nét bà cái lãnh tì cỏng cứ Manama bà Manama cái lãnh step nó cứ Manama bà hay postal code cứ việc miền postal code tế bông bông đã ở xôn pram đồn ná bông bông được nét bà chẳng lạc nạ rụp bài bán cứ dương dơ chia lạc nạ đồ là ná bông bông được nét bà chẳng bông bông thơ ca bông bình rụi rõ hỏi bông bông thơ ca kri từ cái này trong trường mạch này nè bông bông được nét bà tôi muốn thơ ca kri bần tốt mốc bông bông cho biết thà ai kri and continue ok chẳng video này về đôi chỉ riêng về mình tại cái nào bông bồ được nhé bà ok chẳng mà đó tình ấy cứ dùng cái là cái nào business thai bà chung một business thì bao giờ cái nào bông bồ được nhé bà chẳng muốn bông bồ bà vì thừa vậy tới vì khóc lại pì vậy để nhầm này nó mới là bông bồ được nhé bà chẳng bông bồ giờ việc hàng lừa kì nè bông bồ được nhé bà bông bồ giờ hàng lừa kì đang máu bà sẽ lại giờ việc hàng lừa và đó cái nick bự bông bồ theo ca sẽ lại nợ pì tôi sẽ nợ pì thả sauce em mùi máu bà ê ô mùi máu nát bông bồn nè bà bông bồn giờ biệt thà computer software bà trong bông bồn giờ tân máu bà cái này business url nè bông bồn thực ca mình chăm bạch đặt và nè bông bồn được nè bà bông bồn chỉ là biệt thà continue ok trong bông bồn thực ca rằng chào mình tích nát bông bồn được nè bà chẳng mà đo trong chúng nó ní cứ dương nơi tài bản to không ca bông bình nơi ảnh trẻ nâng ở khai khai cho nàng cầm nát đó nà bông bồn được nè bà chẳng bông bồn đã nơi khai khai cho nàng cầm nát bông bồn tới bà dương chỉ tập đã tới rưu thay nàng các bạn này bà
ពីឆ្នាំ2019ដល់ឆ្នាំ2020ហើយបាទនេះបារ៉ែនគឺវាដាក់បារ៉ែនឲ្យយើងស្នាប់ហើយបាទម្ដងនេះគឺយើងគឺវាឲ្យយើងជ្រើសរើសនៅប៉ាសពតឬក៏លិខិតឆ្លងដែនឬក៏ ចឹងដើម្បីទៅយកនៅអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណបងប្អូនចូលថែបថ្មីមកណាបងប្អូនអ្នកបាទបងប្អូនយកបើកថែបថ្មីមកបងប្អូនវាពាក្យថា ID បារ៉ែនហ្វេកណាបងប្អូនអ្នកបាទបងប្អូនវាពាក្យថា ID បារ៉ែនហ្វេកមកណាបងប្អូនអ្នកបាទជិតបងប្អូនអ្នកបាទ ID កាតបារ៉ែនណាបងប្អូនវាចឹងមកក្បាលណាអូខេចឹងខ្ញុំសូមធ្វើការកត់សិនបាទសូមធ្វើការកត់គឺ 79 7 7 បាទដូចខ្ញុំបានណែនាំប្រាប់បងប្អូនអញ្ចឹងថាការយក ID នេះគឺបងប្អូនអាចធ្វើការកែតម្រូវតិចតិចណាបងប្អូនអ្នកបាទគឺកុំឲ្យថាយើងយកបោះគេទាំងស្រុងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំសូមដាក់ក្បាលទាំងអស់បាទ 7 4 4 0 6 0 5ខ្ញុំសូមដាក់7 41វិញបាទខ្ញុំសូមបញ្ច្រាស់វិញបាទ 41អូខេអញ្ចឹងដូចខ្ញុំបានប្រាប់បងប្អូនអញ្ចឹងថាយើងត្រូវតែយើងត្រូវតែធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរវាដើម្បីកុំឲ្យវាជន់គ្នាពេកណាបងប្អូនអ្នកបាទអូខេអញ្ចឹងត្រង់ស្ទេបត្រង់នេះគឺយើងបានរួចរាល់ហើយបាទអញ្ចឹងមកដល់ជំហាននៅទី2បាទកន្លែងហូមអាត្រេសនេះបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវតែបំពេញនៅចំណុចនេះគឺយើងត្រូវតែបន្តក្នុងការបំពេញយើងចូលទៅកាន់អាត្រេសដែលយើងបានចូលហើយយើងច
cho một copy này tình đi mình bán. Ok cho bông bông cho một copy trong chụp này đi vinh nát bông bông được nét bà bông bông tâm tài cho một copy này chụp này trong này vinh. Ok copy này chụp này trong này vinh bà dân cho một thêm này vinh. Ok bà address là anh vốn hả. Ok ok address là anh vốn là anh thú. Ok đức dương select lớp biệt tha xem dương select bông bông ai select lớp biệt tha xem Disney address các bạn ấy bông bông được nét bà bông bông select nó trong đi nếu cứ viên đôi khi tại một đón viên mình chạm bạch tên bông bông được nét bà bông bông con là select biệt tha xem à, business address nè cứ viên load mà là dựng đặt thì môn máu nè mà tôi máu bông bông chạy lớp biệt tha submit. Ok cứ chia chụm nó trong cõi hết bông bông được nét bà vì khi chia chụm nó trong cõi đặc biệt để dựng chạy lớp biệt tha submit nè. Ok chẳng được bên ấy cứ dương ban bằng cách nơi nick mới này nơi lại cái nạp PayPal lại cái nạp business mới này bông bồ được nét bà. Ok chẳng được bên ấy cứ dương từ tour ban nơi bà nơi và lên PayPal mua được chụp chạy bà chẳng nơi cái ca bàn to cứ dương tờ tài thưa ca confirm nơi email đó nè bông bồ được nét bà confirm email chẳng bông bồ cho một căn này thằng lừa nít bông bồ được nét bà. Bất tốt máu bóng bóng dựa biệt thật summary nè bóng bóng được nếp bạn đồng bày cho tôi không phở nè bóng bóng được nếp bạn. Ok chẳng bóng bóng thật ca đang chạm mình tích. Ok chẳng bóng bóng nâng khơi nha nè cứ chia vào lên bao dưỡng bà và lên bao dưỡng cứ xôn xôn là nè bóng bóng được nếp cứ chia vào lên PayPal bao dưỡng cứ xôn xôn là bà chẳng bóng bóng nâng khuyên trách lực biệt hàng lớn scroll lăng lơ tình máu bà bóng bóng nâng khơi biệt thật không phân email trẻ bà chẳng bóng bóng trách tâm máu bà bông bông chạy bia máu là anh biết thằng không phân email address nhưng máu bạn. Ok chẳng bông bông cho tự chạy nó không chi mê bảo dương vinh nát bông bông được nét bà chẳng bông bông cho tự chạy không chi mê bảo dương vinh. Ok chẳng nó bên ní cứ dương bàn khởi nháy bà cứ dương cứ nà khóc nhà bị PayPal mà cho email bảo dương chẳng bông bông cho một căn email bông bông cho một căn email bông bông nói bông bông được khởi biết thằng này bà. So về này bà cứ bông bông chỉ được biết thằng confirm cho email bà confirm cho email bà bắt đầu bông bông giờ biết thằng confirm cho email. Ok bắt đầu bông bông giờ browser nào mới bà bông bông nhóm xong chưa được chrome bà bông rồi sao để dùng bằng cách mấy nơi không chrome nhé bà trong chấm nói nếu cứ dùng từ tại đặt password nhé bông bông được nhé bà password để dùng bà bông pin bị hàng đá một bà đại miền lây lan cho môi tình năng lây lan cho môi tình năng cho môi năng mất nhà em xem xây bà chẳng nhóm xong bông pin password sân nhé bông bông được nhé bà. Ok chẳng nếu bây giờ nhóm bạn đặt lệch code rồi hỏi chẳng nhóm chưa biết thà confirm email address bà. Ok
chẳng biết công phong tài 45 bà cái phong tài 45 bà dưỡng cái nào bông bộ nọc nếp bà ok chẳng nợ bên ý cứ dương tựa bàn nợ paper và lệch mùi hai bà bông bộ nọc nếp bà cứ tựa bàn đọc chụp chạy nát bông bộ nọc nếp bà chẳng bông bộ cho lại trái bay vĩnh bông bộ giúp biết là summary nâng vinh máu bà summary nâng vinh máu bà giúp biết là summary nâng máu vĩnh ok chẳng bông bộ nâng lấy khơi trong này cứ viên nâng mắt đây nát bông bộ nọc nếp bị ao dương ở thư ca confirm ở email á ná cứ bắt tình này hay bà tình này cứ thư ca bắt đây không biết thả hẹn ná cứ bị bắt bắt đấy bà xin đây tầng này cứ viên nâng miên tài môi cứ cái ao dương lý bà chẳng nơi bộ nơi bị tổ khóa trong bạn thư ca bằng hai cho bông bốn pi ca linh ca phải phá là bông bộ nọc nếp bà ok chẳng ở video này cứ miên tài phần năng tế bông bộ nọc nếp bà bảo xin cho bông bốn nơi chẳng ngọt trong trình nàn muối bông bốn ai thư ca comment nơi khẳng trọng video bỏ nhóm tới rưu có ai tẹt tơ một căn Facebook page to các bạn đại bà hay chung phố bông bộ nà để quạt trong bàn nơi email nơi PayPal nế nà bông bộ ai thư ca comment tùm bông khi bông ọt nơi khăn video bỏ nhóm chung bàn năng bỏ xin cho trong bàn nà thư ca comment tùm bông khi bông ọt nơi lơ PayPal bỏ nhóm á chúng bạn đang thưa ca ao từ đầu bóng bồn tam ấy bóng bồn ai tiện tương trong bát tam được dạng Facebook bóng bồn ai tiện tương trong bát tam được dạng Facebook bóng thầy bóng trong bát to bạn ở con tràn hay boss hay bóng bồn có play chui chơi subscribe phóng bà bóng bồn được nhé bà đồng bày và đòn chia cầm lắng chất đó rụp trong bát không ca thưa video bằng hai từ đầu bóng bồn một thảm thế nào ở con chúc nên video cỏ cỏ nát xong play chui chơi subscribe từ ngọt nên là bye bye.